Tanımlanamayan öksürükten, kurtulamadığınız öksürükten kurtulmanıza yardımcı olacak çok değerli 3 tıbbi bitki. Mersin yaprağı çiçeği, hatmi çiçeği ve ısırgan otudur. Hem ısırgan otunun kansere karşı koruyucu ve bağışıklık sistemini güçlendirici, kan dolaşımını destekleyici, kan kıvamını iyileştirici, kanı temizleyici bir özelliği vardır. Bu sebeple bu 3 bitkiden eşit miktarda bir çay ile tüketmek inşallah kronik öksürüğü atlatmak için çok önemli bir öneridir. İnşallah şifanıza vesile olacaktır.